Салам алейкум, юйюгюзге да игилик. Сиз «Жангылыкъланы кезиулю» бериуюне къарайсыз. Тюзюнлей эфирде аны мен, Геккикланы Казбек, бардырама. Бериуню аллында бек мааналы бла къысха халда шагъырей этебиз. Турция, Иордания эм Сириядан келген черкес диаспораны келечилери Къабарты-Малкъарны миллет культура араларыны башчылары бла тюбешгендиле. Нени юсюнден баргъанды сёз, шуёхлукъ жыйында. Сочиде Олимпия оюнланы ачылыу байрамына Къабарты-Малкъардан тепсеу къауум къатышырыкъды. Ма бийик даражагъа тийишли болгъан «Маленький джигит» атлы ансамбль бюгюнден окъуна хазырланып башлагъанды. Бу кюнледе Къабарты-Малкъарда Турциядан, Иорданиядан эмда Сириядан черкес диаспораны келечилери турадыла. Мынга дери кюнледе ала республиканы башчысы бла тюбешгендиле, жамауат бла ушакъ этгендиле. Бир къауум предприятиеледе да болгъандыла. Алгъаракъда уа делегация ЕГЭ арада миллет культура биригиулени келечилери бла кенгеш ётдюргенди. Къабарты-Малкъарда тургъан украинли, татар, Дагъыстан миллет культура араланы башчылары черкес диаспораны келечилерине жамауат биригиулени ишлерини эмда власть бла келишиулюкню юсюнден айтхандыла. Бизге барыбызгъа да культура, билим бериу жаны бла битеу онгла къуралгъандыла, деп билдиргендиле ала. Эсигизге салайыкъ, шёндю республикада 100 миллет жашайды. Жерлешлерибизни ишлери эмда правительстволу болмагъан биригиуле жаны бла управленияны башчысыны экинчиси Леонид Ежов бу къуралыуну шуёхлукъну кючлендириу ызда уллу магъанасын чертгенди. Биз жерлешлерибизге къолдан келгенин этерге кюреширикбиз, деп да ышандыргъанды ол. Бу жол бери быллай жаш адамладан къуралгъан уллу делегация келгени бизни республиканы башчысыны къайгъырыулугъунданды, деп билдиргенди Леонид Ежов. 2014 жылда Сочиде Олимпия оюнланы ачылыууна жораланнган байрамгъа Къабарты-Малкъардан «Маленький джигит» атлы тепсеу къауум къатышырыкъды. Бу сабийле мынга дери кёп тюрлю конкурслада алчы жерлеге чыгъып тургъандыла. 2014 жылдагъы спорт къуралыугъа уа бюгюнден окъуна хазырланып башлагъандыла. Бошуна заманларын бу тепсеу къауумда кетермейдиле. Жашчыкъла бла къызчыкъланы устазлары Вячеслав Карданов не заманда да алгъа итинирге, кёл салыргъа юйретеди. Жаш заманында афган урушну ётген, ол бюгюнлюкде кесини сюйген иши хореография бла кюрешеди. Жетишимлери уа аны фахмусуна толу шагъатдыла. «За благие дела» деген майдалгъа да тийишли болгъан эди Вячеслав Карданов бийик усталыгъы ючюн. Ол башчылыкъ этген сабий тепсеу ансамбли башха регионлада, тыш къраллада да адамланы тамаша этдиргенди. 2010 жылда тепсеу къауумну образцовый деген даражагъа тийишли кёрген эдиле. Энди уа фахмулу жашчыкъла бла къызчыкъла Сочиде Олимпия оюнланы ачылыуунда кёргюзтюрюкдюле ариу миллет тепсеулени. 2014 жылда ансамбльге 10 жыл да толлукъду. Туугъан кюннге сейирлик саугъа, деп къууанады Вячеслав Карданов. Заман кёп къалмагъанды, ол сабийлени хазырлап, бюгюнден окъуна башлагъанды. Къабарты-Малкъар Россияны санына киргенини 455 жыллыгъы жууукълашып келеди. Республика ол байрам кюннге хазырланыуну алгъадан да башлагъан эди. Зольск районда байрамгъа бир къауум социал магъаналы объектлени къурулушун тауса турадыла. Псынадаха — Зольское — Залукадес — Совхозное эллеге баргъан жолну къурулушу къыстай бардырылады. Бюгюнлюкге 1,5 километр узунлукъда асфальт салынып бошагъанды. Байрам кюнде жангы футбол майдан да ачылыргъа керекди. Бусагъатда анда кюйюзню сала турадыла. Чабаргъа жол ызла бла теннис площадкаланы уа бюджетден тышындан ахчагъа ишлерикдиле. Майданны кече жарытырча чыракъла саллыкъдыла, 1000 адамгъа шиндикле орнатырыкъдыла. Аны бла да къалмай, 80 машинаны бирден сыйындырыргъа стоянка да къураргъа умут барды. Батех элде уа фельдшер араны къурулушу таусулгъанды. Бусагъатда ичин айбатлау иш бардырылады. Битеу бу мекямгъа федерал хазнадан 3,5 миллион сом къоратылгъанды. Андан сора да дагъыда Хабаз, Шардаково, Этока, Зольское элледе фельдшер арала къураллыкъдыла. Аланы къурулушун быйыл башларыкъдыла. Терк район а байрамгъа жоралап, кесини къуралыуларын бардырады. Элледе эки жыйырма бла 10 жылдан аслам бирге жашагъан юйюрлени хурметлейдиле. Юйюр сюймеклик эмда кертилик дегенча адам байлыкъны сакълау ахшы тёрелени тас болмагъаныны белгисиди. Анга шагъатлыкъ этген Семёновланы юйюрлериди. Хамзият бла Нина бирге жарым ёмюрден аслам жашагъандыла. Алты сабий ёсдюргендиле, 16 туудукъдан къууанадыла. Жашлары бла къызларын ариу къылыкълы, билимли ёсдюргендиле. Элни культура юйюнде бу эки къартны хурметлерге уллу жыйылыу къуралгъанды. Бир-бирин ангылай билген, къыйын кезиуде билеклик этген, олду кючлю юйюрню шартлары, дегендиле къартла. Элчиле Хамзият бла Нинаны ахшы таныйдыла. Бу жорукъланы сакълауда аланы юйюрлери башхалагъа юлгюдю, деп чертгендиле жыйылыугъа келгенле. Ызы бла уа администрация къартлагъа саугъагъа концерт программа къурагъанды. Нальчикде мини-футболдан профессионал болмагъан къауумланы араларында республиканы биринчилиги ётдюрюлгенди. Быллай турнир биринчи кере къуралгъанды эмда Къабарты-Малкъарны шахарларындан бла районларындан аслам адамны жыйгъанды. Аны башламчылыгъын а республикалы парламентни жаш тёлю палатасы этгенди. Жай кезиуде сабийлени заманларын зауукълу эмда магъаналы ётдюрюу да бу къуралыуну илишанларындан бири болгъанды. Турнирни ачылыуунда спорт къуру адамны санын чархын къатдыргъандан сора да шуёхлукъну кючлендириуге себепди деген оюмну айтхандыла. Быллай турнирни жыл сайын бардырыргъа оноу этгендиле аны ётдюргенле. Бюгюн Молодёжная палата при парламенте Кабардино-Балкарской Республики биринчи футбольный турнир къурагъанды. Турнирде жаш адамла ойнайла, элледен келгенле, шахарладан келгенле. Быллай спорт ишле жаш тёлюню юретген магъанасы уллуду. Арбазда топну къуугъандан башлап, ызы бла уа дуниягъа белгили спортчула болгъан Лев Яшин, Ринат Дасаев, Олег Протасов, Пеле, Марадонаны да сагъыннгандыла. Ким биледи, бу жашчыкъладан да аллай бир фахмулу адам ёсерик эсе уа. Къызыу оюнла ётдюрюп, ала турнирде, жашауда да хорламгъа итиннгликлерин кёргюзтгендиле. Битеу тюбешиуле бошалгъандан сора биринчи жерни Нальчикден «Стройторг» къауум алгъанды. Экинчи жерге «Старт Тим» чыкъгъанды, ючюнчюле уа дзюдоистле бла «Аэропорт» тийрени къауумлары болгъандыла. Аны бла бизни бериуюбюзню заманы бошалады. Тамбла кюнню жангылыкълары бла 11 сагъат 40 минутда сакълайма. Ахшы кюнлю къалыгъыз. Бюгюн, август айны 27-синде, Къабарты-Малкъарны тийресинде кюн булутлу бола, ачыла турлукъду. Терк районда 27 градус жылыу сакъланады. Минги Тау тийресинде кюндюз 15, кече уа 6 градус жылылыкъ боллукъду. Тырныауузда кюн булутлуду, хауа 18 градусха дери жылынырыкъды. Бахсан, Чегем, Нарткъала шахарлада 25 градус жылыу, Май эм Прохладна районлада 28. Къашхатауда термометрле 26 градус жылылыкъ кёргюзтюрюкдюле. Республиканы ара шахарында кюндюз 26, кече уа 18-ге дери градус жылылыкъ боллукъду деп билдиредиле кюнню халына къараучула.